TSF ni hojiloi. Tipra hao sisanai. TSF ni hojiloi. Tipra hao sisanai. Thwi naga thwrwnai, phan naga phan rwnai, Roman script ma gosinai. Ma gosinai, ma gosinai. Thwi naga thwrwnai, phan naga phan rwnai, Roman script ma gosinai. Ma gosinai, ma gosinai. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. Haste Bangladesh Roman script ma gosinai. Ma gosinai, ma gosinai. Haste Bangladesh Roman script ma gosinai. Ma gosinai, ma gosinai. Bai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chief Minister tabuk assurance rwkha CBSE o borok swinai. Proposal rohornai Roman script bai swi rinai. Aswk simi se nugo. Kintu chwng nasingwi tongnai buphuru Chief Minister CBSE rokno buphuru swinai borok abo chwng nasingnai. Chini andolon paiya kho. Tabuk kok khe oro se chwng saimano Tripura board o bo boi bai, bo question bai, bo script bai question set khlaijak. Only Bengali script. Yes. Chwng saimano chwng already chithi rijak, memorandum rijak Tripura board o Roman script bai bo print khlai di. Kintu tabuk jora print khlaijak ya kho. Aboni bagwi chwng Tripura board o thangnai. Tai textbook SCERT no chwng chithi rijak. Kokborok and other minority language no rijak. Borokno chwng follow up khlainai. Already chwng 2022 o rijak memorandum. Je textbook no bo Roman script bai print khlai di kwtal khe. Kintu borok tabuk khada khai khaiya kho. Chwng omo bo sai mankha jeta government ni kunu policy kwrwi Bangla bai, Bangla script bai textbook print khlainani. Tabuk obono question khe orono government tar mane illegally print khlai tongo. Bengali script no follow khlainai, only Bengali script o print khaimani mane illegal. Government illegally bhabe print khlai tongo. So tabuk government tabuk Tripura board bo Roman script bai print ma khainai. Borok Bengali script bai print khaimaya, which is illegal. Haini bagwi SCERT o bo ma thanai, SCERT ni chwng malainai, textbook borok print ma khlaikha khlaiya, Roman script bai. Borok print khlaiya khe mane borok illegally samung khlai tongo. Kokborok and other minority language o same. Haini bagwi chwng tabuk oroni swkang Tripura board o thanai. Aboni pore chwng Kokborok and other minority language o thanai. SCERT ni director to aro swngnai bo oro tongthotok bujiya, tani bo oro mang oro tongya se. Haini bagwi chwng Shiksha Bhavan o thanai. Shiksha Bhavan o thangwi aroni director bai malainai. Haini bagwi chwng tini aswk jora naiya oro do. Tabuk oroni hoite chwng Tripura board o thanai. Tripura board o thangwi jeta chini agini memorandum rijak tongmani, abono twlangwi chwng follow up khlainai. Norok omono tabuk bujrotwi norok samung agukha. Agukya khe borok jodi government decision nai hwn sakha khe, nwng government decision kwrwi khe nwng bai khe nasing tong. Borok tei Bangla bai se print khai. Chini proshno obo nwngnai. Haini bai chwng oroni tabuk disperse khlainai. Borok Tripura board o. Abo golta bosti chwng kutulainai do. Thik kisa swnam. Roman script, Roman script. Roman script, Roman script. Ready? Okay, thank you. Nirok nukha na, chwng chini clear demand, chwng government tei TBSE no omono pass khainai. We want our student to write a paper in Roman script, and we have placed the table of secretary and president even in the past year. So, chini clear message omono tongnai. Students rok, nirok jepha script bai phano borok question paper print khai thung, let it be Bengali, let it be Roman. Chini clear, nirokni khorang chwng khwnago. Roman script bai nirok paper swidi. Mungsaswk issue wngkha hwnkhe we are there to stand, and if the TBSE is not making a clear decision of which script to write for question paper, TSF will stand with the student and we will go for a greater strike or movement. We don't know. Don't compel us to take this step. So, omoni clear message khainai. And students, my dear students, nirok ta kiridi, don't be scared. We are there for you all. Let it be for TBSE, CBSE. Chwng nirok bai tong. Aswkno chini message tongnai. Norok je tabuk malai phaimani khe bwswk tamo rok hinwi sakha? Naidi, borok to chwngno kwdwkma salrokno thwngwi tong. They are doing a blame game. Waisa government no sanai hai khe board. Ha? Chwng, we don't know who is controlling them, but our message is clear. Chini student rok Roman script bai question borok answer ma khaithwng. Chini message omono clear tong. Thank you.